Faidi dini haino hai khoroksa takukni love story eba hamjakmani kothomano khnawi naileyano norok poilani simi paithak jorano bini kothomano khnawi tongdi o takukni mung wngkha Abel Deborma tei bini kami hingke RK Nogorwo tei bo bini hamjakma bwrwino Botki hinui ringo haipona ang oro bini hamjakma bwrwini kubui mung eba real name no ang norokno sawui manya aboni bagui norok ano nakardi haike norok bini kothomano poilani sim paithak jorano khnawi tongdi salja o takukno bini khoroksa bayapno a bwrwini kokno hai hinui saka o bwrwi borok bo kaham bwkha bo kahamsi nung bobai kok sawui naidi abo haike relationship tongnani bagui bini o bayap o takukno koikya haike o takuk bo bini bayapni kokno narwgui no a bwrwi bai kok sana chengkha o bwrwi bo kaham kaham kokno saw tei o takuk bo kaham kaham kokno saw abo haike borok kok salaite bwkha manlai thangka hamjak lai thangka borok khoroknui belai kubui kheno hamjak laikya borok saljafano kok salaiyawi tongui manlaiya salbrumno borok kok salayo tei video call rok khlailayo abo haike kubui hamjak laimani bisingtui o takuk bini hamjakma bwrwino belai maya wngui thangka tei bwkha bo manui thangka aboni bagui bo bini a hamjakma bwrwino tei yakarnani muchung leya tei pokna hini bo pogui manleya tamni hinkhe bwkha manui thangka abo haike borokni hamjak laima bisiktam eba 3 years wngkhana aboni bising borok kwbangmano malai laimani jora rok bo tongo kaham keno borokni relationship wngui tongo ulo hinkhe borok jani buma phano borok hamjak laimani kokno salaikya tei borokni buma phabo borok kwnui hamjak kungno gosiui nakha aboni ulo borok malaya balogui tongkha hake borok khoroknui no belai khatang laikya salja hinkhe belai khatang mani bai bini hamjakma bwrwi o takukni nogo beraina phaikya hake o takuk bai malaiui bini nogono thuwui teini salo nogo kifilka abo haike o takuk teibo maya wngui thangka aboni ulo khe twrwk bwrwini bumapha bwsajakno o takuk bai swkaknani naikya phe tamoni bagui o takuk bai swkaknani naikya abo o takuk tei bini nukhungni borok rok saimanya o takuk saimanya phano hai hinui uansugo ano kwrwi bwsa hinui si ang bai kainani muchungjak liyana hinui tamni hinkhe o takuk songni slai bini hamjakma bwrwi song taisa gwnang family buma phasong swkakna naifano bini hamjakma bwrwi o takukno hamjagui tongo aboni bagui bo buma phano khogui o takuk bai kokrok saw tei o takuk bo bini hamjakma bwrwino yakarnani muchungjakya tei yakarwi manya asa keno bwkha manui hamjak laikya phe bini hamjakma bwrwini buma pha o takukno chajakliya wngma bai o takuk bini hamjakma bwrwino swnggo nung ano jesa problem ni bisingo bo huito khlaiui thuyajak hamjaknai de hinui tamo khe bini hamjakma bwrwi hamjaknai hinui no gosio pheba salja ajobsa o takukno bini hamjakma bwrwi saka nini tomung chaya tongo angnono tei hamjagui manliya hinui abo haisimi sawui tei mungsabo khwnanani nailiya o takukni number rokno bebakno block khlaiui ribaikha phe o takuk saimanya tamni bagui ajobsa bini hamjakma bwrwi hai wngui thangka bo mungsabo sanani lama manya bebakno number rok si block khlaiui ribaikha aboni yagulo o takuk belai no kha khamka phe aboni ulo borok tei kokbo waisapano ma salailiya tamo khe tabukbo o takuk bini hamjakma bwrwino pogui manyakho tabukbo bo kwtal khe kebono hamjagui bo manliya haini bagui o takuk omo simipano saimanani muchungjago bini chaya tamo tong tei o takuk tabukbo agini haikeno bini hamjakma bwrwino hamjagui tongo tei naisingui no tongo tumungno o video no takuk Abelni hamjakma bwrwi khnawi tongo hinkhe takuk Abelno waisasakpano call khlainani eba waisasakpano khusnanani bagui o takuk bono koyo aboni bagui ang takuk Abelni number no o video ni tolao description no rwui renai The Cockbrook Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Deborma au kha khlaio norok takuk Abelni kothomano khnawi belai no kha nangjak khana hinui omo hai kwbangmano wngui tongo hamjak mungni bisingo
je borok kubui khe hamjagui tongphano bo salja slaijagui thangai mano tamkhe jora bai baksa eba kebuni busuni jarei omaike slaijagui bo thango eba hamjakma pai bo thango aboni bagui sanamu chuma kok ongkha tomungsi nang kubui hamjagui tongo ke jesa problem phano phaitun nang puito tongnani nangnai de kaham ke hamjagui tongnani nangnai aboni bagui joto relationship tongnai rokbo puito hamjak mungo puito tongnani nango asukno sawi tinini okothmano mathaksinai norok jajak khangke okothmano share khlaidi like khlaidi te ani channel o katal phai tongo ke subscribe khlaina di norok jotono kaham korungno tongdi hambai।